Республика правительства бигергетте. Дороволорун хеги сахасер информационный берики хагасангарча стата харкин керовот студия Алексей Семенов лели бинманы кургастык сүрүнсонта. Республика джан турута нам табат хон нон устарга усастанети дерга контрол береберкете идоллар. Коронавирус утар вакцина не келер султан массовый дик берен сагалыхтара. Республикаға социальный көмегін адер декергеттер олық ұстық түгенеттен тақсаларғар анал бірейік сағаланына. Куяр сетеменнің республикалық докторын айма бұд, деті отақса қалбыт кірджағас кейіне приютқа олық тауылар. Каникул көмегер оғы жаңынан ғылжара ағай абатта, маны қасаңын каникулға бар бұд ұстарға тоқ мері ұлықтарай. Сетиньи ускунного тургунан сука игер сахасеригер сюстогон бескей коронавирус табата бигергенне. Бутунен республика тага суал стаб бүнгү брифингер ихтнеддер. Жокускайга сюсун кигеридда онтон мустарылан көрөрө биполлака бүлүгө 11 менханаска 10 алданга агыс нирингириге хетте кей коронавирус тата. Бидилен түгөн 19 улуска белетенне өсөккө кей ритбекке сурма солганда. Хотелось бы сказать, что сегодня у нас большое количество обращений, но тем не менее надо отметить, что за последнюю неделю практически в 5 раз снизилось количество звонков на горячую линию, что говорит, конечно, о стабилизации процесса. Я хотела бы обратить еще максимальное внимание на то, что необходимо продолжать применять все меры, которые были подписаны указом главы, начиная с самоизоляции лиц, заболевшими по ОРВИ, заканчивая ношением масок, социальным дистанцированием и, конечно же, дезобработкой как собственных рук, так и помещения, где вы находитесь. Это на гарбитом курдо хорона хамсын тарганыта билигин долустарган антыл лейх олар ары сэрэтти жаңы боксар үлэ тэрэхэнэ ахтыгдылар. Чорапчыл угар коронавирус утар үлэ кайда гытылларын уна хабардуванетінен качылы кайдаган кэлэр сүрэтка. Чурапчылу угар хамсы гыры сағаланы яғыттан суха штаб тәрелден ырыны серетер боксор үлі бұлан бұхытнан ұдырлар. Күн бүгін олонқо оғыны сайынларар кейін медицинскай үліхеттер олорор опсайдара онына провизорнай бұхытнан үлелер. Маны тенге дерин ортос қолтын интерната обсерватор бұхытнан оттон оджолунағы балыға ырыхақтар әмтенерсіддерінен болар. Бир түрін кахалғанан улуска кыты аппарат олус надалағын білейтеділер. Мы бүгінгі тұрғынан мияқаттан малығаня устық Әлбі тұрар күнайы олғынан баран оттан тұғы атын статистика сыпараларын кітеттен әті қоттан бейі қолы бұр бұ ортава айыға жағыт. Вқыз болу онна Фанасия Владимир Степановичқа бәм ұлыс жонын сергетін атыттан тұр орыстың бұ тұақтен кітап оруды ойнетін бейі ұлысқа бейі қынады. Онна олы бұрды ойнеті бейі балы ғавыт әрге вазылақ болан тұр орар қыға қоқ. Онын бұ жетін бапыруғын улыс бәйті бұхарға дейін тұрамын, тұлбын берін тұрамын тек өттестімін. Оттын дезинфекциялыр сирестебелерінен медицинскай масканың бірчәкенің қатчылығы аптекаларға бар, маны тәңе қаз бейді тәрілтіға ұрыны бұқсыр әддебіл тұтығылар. Савигрив вакцинатын 12 дүхіншатын тақсы кейі ұлықтақ ден бұланға бар, мантан ағу ханағыз бірігін оңғылдан тұрар. Ұрыны ұтарылғарға бір сүрін күз, жонси бейхей ағылығынан ахан иммунитеттақ болуыда. Манна жияға олар жекерген экономикадан жарықтан дейін анал муниципальный программа үлетін сырдатан тұрабыд, оттан салғы туақ өлі бар едейін олық тоқтыр көрдігілер. Өсі бір келіп бүгін әмерген ұрғыппыд, сайын ете политиканы ғат ұғалавыды дейін, оның күхіңі кәмінгі өрғыпы бүппеті, ол ең етені салқыр әме атын программаты ұлысқа оңырғыққыт дейін көрдігілер. Аны білім беге күхіңі кәмінгі бұ жиағар оларын, туғынан жарықтаналарын, тоққа өренелерін, туғыл әлелерге әме анал проект оңырын. Құрдық қамсы ғырыны ғайыға ұлыс анал программалары күннәғі серетер боқсор үленетіңе жонғы сәргеға күйіс кеме болалар. Анны Сүменова, Эдуард Макаров, Сақа телевидениеті, Чурапчы. Жаңынан сетінінен ұлыс оперативна штабтар оны административна қамығайлар тәрілден үлелілер сөптіғы информация оны туыққанның үлі барары барыта кейінлерініңе ұшатыныр. Административна қамығай бір сүрін қайысқата контролдур әрейделері тәрі. Өтік көлгі қамығай бір әрейдетігер бейгістар бөлі қысырытта.
Джанг жахак сагланыгыттан административне камыгы ярийделерге тихигин быспакка тақсыр. Терелтелер мағығыннар жанг параганматын туғыгар, туа қайдақтарынан үләне ғыталарын көрер контролдуыр барыта сүйіз икки рейден олды бұд. График бұғытынан бұна делеға уянларға сылжалар. Бастан ута көрдік тұтыс пәттігіннері тақсырыты. Мағығыннарға перчаката, маскаты хуық жону күтті үлелігін әме тақсырыты. Оныттон қастадағаны бастан тылынан тұқ беребіт. Ага. Сәрәти беребіт, оныттон административны протокол әме тұлуын сөп. Ага. Оттан білінге тұрғынан олық жонны рөйдәбіттір. Улықандық кәхи тақсыват тенет еққанады. Сүйіз биохон итиллетчілік чуранчық ұхуянғы білігін 12 оғылығы жұғырыны бөлі қыра бар. Манны әмчеттер, полицейскайдар, қачығардар, атығылатчылар оғылыры сылжалылар. Үлігеттер қарыстыр сәретер қымсағаны бары ірде білінен тұтуғалылар. Десаттарға өлбек оғыры көкіддік оғы жұғырыны группалар ғаттын 12-лі, 10-ну ағысты оғылыры біт. Оныттан тоқ бар ірде білі бейгер бітінен тұтуғалылар. Заведующийдер тоқтар воспитателлер, молодестер дейхім барам. Оныттан тоқ бейгі бұ рейделер біт. Мандық рейдені күске контролу іддәе тақпытнәрі бейгі бұ үйріні жаңы көйер көк тақпыттен әті біт. Қамығыны сәрге бір көжіңінен бағары ұтары бәрімлерін әмие бірі беркелетілер. Білігін ұттық бұл жоғаден операция сағыланмытынан, неделі айы бүсінінен тәрілтелерге атақ сұқтырам. Қас бірді түймәгінен ұмпықтан көрігі мүгер сүйбе әбетер сәреті берілілер. Паранетті құндық барса сүйей, оны кені сүйейден бұл ара атын тәрілетті Рейдді түмігінен чуранчықы жаңы онына бағары ұтару сөпті ғолай тәрелілері көхінне. Манны қарыстыр онына қарыстанар қамсаны қас бірді тәрелтіға ғытылылара білігін бұлғучылақ. Жанна Бұрмистрова, Вера Матвеева, Сақа телевидениеті, Татта. Расыяне әлінетігер коронавирус ұтары вакцинаны масабайды кәлер сылттан тұроран сағылықтыра. Бұғы босқа болуға ден вектор вирусология онына биотехнология научникінің директор Ренат Максютов әрінерер. Сәтінігі ақсынігі вакцинаны регистрация ініне ағы сылаңарда тұрғыту сағыланыға. Кин корыққа ковидінен әлдебіт оғық саңына күннеті әлбән ер. Ғыры тарғаныты бастығы өшірат осколы өрін әтшілері каникулға барбыттырынан севәстеққа сөбден үлдарған әтті. Оның Айсен Николаев ұлыстарға соқуына саған сетелік оғылыр, әлбәқ кейті ғырыр офсасырына сетлерге сылдыларын контролурға жағал берді. Сантабын хүгіс орыяттарға оны жоқұсқай қорыққа каникул 6-ні жүрбалтта күнітін сағаламыта сорғылыстарға әтінне кес күніттен. Бастан ұта каникул әрді сағаланынағынна үйріні намтатық бүдден сабағылағын бара, оларын күнне олық көстеті төптері үріттері көрдірді. Оның Рос Патребноса салалтата төптері үріттерге олыргүтін мәні осыстыны сіздерге үппаққа деға олыргүтін сүбелілдер. Өйден оғаларға коронавирус инфекция білдірбәкке ағын сөп, оғалар жекерген егер күдіңіздерге көпчігітік тарғаталылар, сағыстағы жан бұғырынан дұрыханны қылжылдар. Өскөтін жеттін тақсары болақытына маскаты кәтін социалын дистанцияны 10-30 бейдіңетін тұтығын. Өрін маңынғы білдей тігер олы бәтір сөті, температура тақсыыта, тұңғын сұт сүті өтігер бірағы жиялынырын бәят әмтінімен, біра сәрі әмтірі әнірк Бәяға тұғын шығы жымын ұрабе атын қарыстан. Қарантының тұтығын білігін тұтақ түгін болар. Әтін ағарбыдың күрдік сорық ұлыстарға каникул бәғағаңеттен сағаланна, ол күрдік үйе әбілі ұлығар бастығы чеппәркәнне өрін әшілер ұғын әрбілдерге тұғынан жарықтан алалар. Әбетей, ұлыста ұстар бөліқ біт материалығар. Үйәбілі тәға өріқ проблемиетін 319 нөмірдің бір кәйінен өрібілдерге онына каникул кемігер жағылыны беріні тұқтып бұттыра. Иннегінен оғыт жекергенің күтті үлін кемігер бейдгалтты ғыта, сыныныты әлбәті. Оларын өрін әтші ұғын өрібілдерін тұхалақты қатарарығары тұскул оға кейіне үгісілені ғытыр. Ол күрдік 12 қайысқаннан 261 оғыны қабан интернет сетімінің өе жарқтары ғыталылар. Журналистика құрғыға онына сейнемі. Онна туризм деньги путешествия, он экскурсия, работа с туристами и день кайсхалар эбикирен бедлер. А так вот онлайн урахтэнгэ оголрыд дэган багаран жалдар. Өсөби сан кайсхандан Гарри Поттер сколата ден фокус арас албастарыгар үйрэтэр. Итэнне брахниктэрэ хандахан трэхнэн дэгэтэргэ сөбелэри берэр курухакка оголар сөбелэн жарыктан аллар. Брахникка билигин оформление иген ха улахан ролу онюрджи. Онын бала бу бихэгэмия бу олрар фомуту нэмия кергэтэн, кинергэмия
үтү керен астрайнаны билактибит. Оно оғылыр бұд әметіктендер, қолыбыру мен бейгі бұ күннерге неделеға сұрдағы бір әрілір бұд. Бейгіні қытары көрсер көтігер біде, олырыр зонағыт, олырыр местіғат әмет оқ. Үшіге афармиленілан болуқтақтен, онын әме оғылыр фантазиялары ойнур. Онтон сомаға оғам сағына соның тірейіне тірейінлер білімнен олырыр. Улуысқы республикаға белдер жонлары күтті интернет сетімінденгі көрсіхүйтері яқтыры. Бұл мәндіген тірейіне жонлары күтті бұл вихек әлбәк көрсіхүйлері тұлынылар. Бұл қасперде оғыға улуыс дейін тірейіне кенілер мәнді бәйелерін саналарын әтін еқтерін сөп, арас интерейірге вопростарын айтықтарын сөп. Оны қасперде ситуацияға білім боларға бектенде салаятшылар бұл өрәделілер тағайылар күн айы бейге өріне бет, оны сайда бұл. Александра Григорьева, Алексей Старостин, Саха телевиденіянта үйә білу. Ері тарғанысын боқсуға мегер волонтердер көмелері ғөз кейінлер бастатан тұран ағамса астағы жон мағағыңға аптека атақсыбаттарын ентен надала бұрдуқталарын әмі томоделергер ағылан берелдер. Дегер волонтердер әмі әбеге күрдік үгістері үлелі сылджар әбетер верінер әдер жон. Олар әрі бұйыс арыт бұлан бар жонға көмелі әсатылдар. Сихили Павел Никифров кәпсир. Жадайдағы техникум студионы волонтер Артем Герасимов жақұзқай көрет бәйес нөмірдәк поликлиника тігір кәлі. Бөғі тағы көріңнәқ әдір кейі техникум иінін Сестринскі деладен өреғі бітерін медбрат болуқтақ. Оның балығығы әрек турақ тұттан кейрен талон ұлан надатын сонны тұтайытты. Бәйе бағыт түнін көмілі әтчі жиығы олырыр күрджағасқа бұрастан чәпчетейлі әмп том рецебін ұлықтақ. Итені муниципалны аптекаға барын оны тұйлығықтақ. Ол әрі кәлбі жылады бүгін қалтайғы қалыла. Күхалға кейік үппеті қот түттен әргейді. Бехес поликлиникаға рецебі әбиеткені бер бәттер бет. Онын атын адырыс күйдер. Онтын бүгін офсай қаса адырыстағы тегіне қандаған хаджықтағының аптекалар ғайын? Бүгін үс адырыстағы деп. Бұл первый пәті поликлиника, первый поликлиника онына аптека просто заказылықтағы деп. Бұл ең бәрі бәді білікке бітті бүт, бүйін әрия бүт әтті бұзай бітілгі өнді тәбіт. Бүйін ұқырочын жән өлің кейін баппыт әлігі қастығына. Өлің арсын алабыт, өйін алабыт. Рецебі өйін әрелар күйіқ бар, тоғы детер сарсын бұра әңік, оның түріт-түрі бүл. Волонтер оны медик үліхеттен чуалқайдаған барын түліп өнінің әриен сақастабыд ағымсастақы бұғарды. Маныяқы әдер кеулеті салғанар, аптекаттың әрді атыласпыт әмін бәйені изоляцияның ұлырыр атын күрджағас қағалы. Қап сабар түрді теті әскі тақсан тұттырақшы болды. Наталия Ахметова инфекция күйіскі тарқамыт кемегер қанына да тақсы бат. Оның волонтердері қайғыр әрі. Спасибо большое, огромное, быстро, очень быстро. Я уже пользуюсь много раз, так что меня выручает. Я всегда обращаюсь к ним. Большое им спасибо. Без них мы старики бы, наверное... Волонтердар күрджағыз жан үрін тыңдарын үрігісін республикаға бұйыл көмелері ұлақан. Құлын тұтаруан ақсыз көніттен кенелер штабтар арылан күйістек ұлаға тұрымыттыра. Бүтін Россиядағы бары біргеден акцияға қытты бұттыра. Күн ақсын Сақа Сергер ағыз сүз волонтер ағам саастағы көмелі өр. Сақа Сергер үрдінен бігеға білінгі тұрғынан Орайонарға барыларғар волонтерскай корпус үлелер. Инегінен бұ март айтан бұ октябрь ғадылы Уапсая екі тұғыншаттан таққа волонтер кейді бігі кәкке бітігер. Оныттан ағын көрбіп бітігер бұл күлін тұтарайттан бұл бачаңы дұлы сүрбі тоғыз тұғыншаттан таққа көмелі оңырды бұд. Арженекейдзі ұлысадан оны садырғығар бар волонтердер өлелер кейдінері білеген бәр күғырағас өремен өлеті бара тұрар. Қоруаны қамсығын күтті тұрғылығарғы кәңәбіт тәнейбіт сағаланады. Волонтердер саңа ақтавай сағылыра бұл сәтінде ұйуан тоқсыз күні өрбөрілі қарылдыты болуға. Оны өйден жүлден күрдіққа ол қаңас өттігер тұрыр қос, медик волонтердер қос тұрыден болуға. Онтон бұл үйе тұрыр, оң өттігер тұрыр қос, көйі волонтердерің қоға ден болуға. Тіне сәрі бәтерәнерін, тұл бәтерәнерін қытты волонтердер біргілі ғақтыра. Оны сәргі бұл ақтава сағылаға бәйтігер жону нәхеленіні күтті сібәстігер қол сұнтыр ден арылығыға. Бұл сағылыны оңыру Елдарқан ғыраның өңе барар. Оннан аң волонтердер кейінері бұрайық сұрый бұта. Маңны бәе бағат өнен көмілі әтчілері барыларын түмәр республика тәғі ресурсына кейін арылдыға. Ол әбетер культура волонтердера джекылынырға чылыр волонтердер, оңна да тұттар бары бірге жөрелі әқтірі. Павел Никифров, Павел Пахомов, Саға телевидениеде. Республика Чапчеку үйіктағы масынанан жондағығы бәрелілер тұстағы көңіл докумуынан ұлығы болжоға атчата. Бұтығынан транспорт онын сол ісқа әсірді министерсі тәхетінері.
Күмбүйінгі дері жону онна тағағыт тәпсіке ұйықтағымасынан тағарға көңіл ұлартуынан сайбылыңені электронна көріңінен бердаққа 15 күн, онтың күмағы сұрдаққа 30 күн иінен ұлыққасы болағына, аны мантанылы бол жоқ атчатылдан тұстақ көңіл 2 неделегінен берілдер болуға. Сақасырын Артика ұрыендіргір визихоттары беректірі транспортынна Артика министерстивелерін анал қамығата ағы сұлы саяпқатын көрдәйікті. Бұты мүгінен визихоттары ұларға әбән бұтан Тайуанна Момал ұстарғар ағыс мөлен 710 тыңча солқобайы берір туғынан бұхардылар. Бүгіндерге аммаға чапчылған аян солығар барияны қачықтыры тұраралар. Аспыцылға амма бөтін аян солығар ұлақан үрімен үлеті құттала соғынна қачыстывалақ аян солығары ден насананы бір әкшерсетінен ұтылы бұта. Онтың бұйыл бұ аян солығар барияны қачықтыры тұраралар. Бәдір әтчет сақа дор знак тәрліті біргәдетті күністері түнлері сол бұға сылдан, үстінте 200 метр ұнақ өлені бүкіндерге тұттарыға. Саңа бар ердір итальянска технологияннан оңғылалар бұ сүрін ұратыта ден 1 метрттен ұрдық деріңіне ақмасына ұяғынан ұяр күйіқтар болуқтары. Опсай протяжуынна қабырлы бұ. Оңаттүгер 1600 метр. Хагасет түбіте 1600 метр. Опасный участоктар барты нахватывай датуд. Онтын бұ, конечно, селек безопасности движения автомобилиста пылады. Тәрілтті өтігер офсайнан бұл үліға 2 смена лақпыт. Күніскі смена 9-тан кейгі ағыс қылылы левіт. Ағыс тағасырда әтті қадылы ночной смена ем бар. Нәйлене қырады қоттақ көмат арағатын өйіғін болғымта кейінігер. Ол күрдігі республика социалын көмеған адер джек әргеттер олық ұстып түгеніттен тақсаларғар анал бір әйек сағаланна. Ол Исқоғаның онна қайыл ұстар ұлсан әрәлдерін туғынан бейі корреспондент бұт материалығар көрін. 900-тен тақса кейі түйел бәлір намылуғын модут нәйлеге дуаны соқты қоттағы ғаларға терек болуға бастықы қарағатшынан болар. Өсте 2 сыллағыта олықтоқ салалта көмітілері қарағандалығыр тұтан керескеға келдер тәбітем. Ол кенне арас саланан келдер олықтырын өрі тардарға тұрымудам. Джонно социалінай сөбіліңі түверсі көджіштеяға көстіптем, білігін сүйтбәтші ғыл сүйі сылғы еттен ұғанан естенен әтергеділі қараға арылан бөлікке бір күстан олырғатшы суақ. Аны нам барыта пилотнай бірі екі кейден еті өріяқ, кенектеяқ. Тұға кейті үлеті қамнауы қыдан нар күннағына рәйді бұлы. Хасыңы күн, өйіңі күн, бұл сыл, бұл әйіл, кейіл, тоқты бұлан қоқылды болан қалы. Жән өйе ұтыян қалы дейді. Ол оны ұғынларан бұл қалуыра. Кемері қандар договорынан қағастыға өлелі, кемері бәті өле туғынан тәрінен. Білген бейек енлерге ол бұл ғаналарға қалуыра сәсәліне объект ұқыды ұқытынады. Қамматығалары өйір республикатағы тұрымы социалінай министерства иілер сағалыр. Күн бүгін 39 тұғынчы ғыл күрімчік олықтоғынан қығалға әңердәғ олығы жұрыттан темтерер. Жәйтінтен кенелері төліріктіғі қастақайыз қалақ. Білігін социалінай сөбілің суымата 200 тұғынчаттан тақсам, әйіл оны туғанар ғыл әлбейрі сабағаланар. Оны тәңе әбейі өреттерін үлі болу, ұйылға өттінен сананы көгірді. Аны тұран волонтердар көмелірім. Ғыл сәнелі әқтек олырғыр бары қығық туғанылықтағы. Бұ аспыцыларға 200-300 миллион көрілдері біп болдағына, бұ 2-тігінші үлбе 1 сылға федеральный қатчы көметінен 600-700 миллион қатчы көрілдіқтәғы. Оның бұ ағайық дұқыттағы ғылыры қабағымыз 2 түгіл ұладықтағы. Муниципалінің терілі қамығыларын кітті социалінің контракт тұқыты тұллықтағын жәтчілен кенерге куратардар ананлар үлеліқтірі. 2-тігінші 30 сылғадылы бейгі ағайық дұқыттағы ғылылар ақсанларын 2 түгіл күчетіқтағы бүттен сыл сұрық тұрар. Социалінің бірі егі намыңа өліңі қанғалас бөлігер итеніне ғорнайға бұробылылар. Тейінен олыру алын кәмейттен 30 бірігін кірі дұқыттағы 2-тігінші 530 сәтті кейі ғорнайға олырыр. Бұл ұз нейленетін сүрбетші бірғаныгар тәңнен әлбәғай толқұйдатар сыйпыра. Ол ең бей жарықтақ болудығар ұлысқа күйіске ұлсықтақтар. Білген бақай тәрәхін өлелері бара тұралар, жек әргеттері бағарсағын, списіктерін көрәхін. Примерінде бейінтін таққа кейіне, олығыр әйтін жек әргені
Усулуска уанна кангалас бүйлегер кэмматыллары социальный арыллахын суолун телен эреллер ол табылынағына эйл бүтін республикаға тарғатар барылы тобулан тахарықтарам. Екатерина Мосова, Александр Хавренко, Семен Семенов, нам горной филиалдыра. Куяр сетиминнің республикалық тоқтырын аймабы деті отасуық мәне сыздар ағымсасақ кымат кейіне кірт жағастар сытар периодтыргар олықтатылар. Сейхили Хылуста корреспондент мүт. Отын бұ аймақтырын ең уақыты дығыла? Отты уақыдық үлі ялы аямынды кәді? Маннык сеймекте мит охоктоох брагыллы бит чияга бу кихи төхө өр олор бута биллибет, жон жылгата арас болар сорохтор бага өттүнөн болбакка олох очургар огустаран маннык атийеллер оттон Вячеслав Сидоров кайдах суолу тутухан олох жеберетигер түспүтүн билсияган. Маннык кыхалгалаах жон комойо кихин бааллар, түйүннери олохтоох жахалта үлэхеттере тутай үлени ыытан Святослав Сидоровы гостиницага илжен кондордулар. Мелжи көрүүгө кете билге сылжыбыт кихи бу сырыыга эмие төлө туттаран брагыллы бит чиети. Бето, жондор дох, ахсовут кергена бар, оголору бар, биргу тревит, жондору баллар, тонону, хэти, Сивдослава фонтон бетен, тылытта нехиттакка, бу кимия гадаган обуза булу, он бағар бакка, бу майгыларын хэпту веспекке, бу бем, хэджихпу маравын джир. Святослав курдукчон олохторун тупсарыйга санааларын бөгөргөтүүгө чугас жондоруттан сагалан былаас органдарыгар тийе үлени ыыталлар. Олэрээри бага өттүнөн түптери ологуталар жон эмие бааллар. Сидоров оннук көмөгө өйөбүлгө наадыйбат кихи буолан берди. Бир проблема уурун. Ата жондор көмөлөгө хатылдар дейби? Тугаан көмөлөгө бейлер бүлгөрө бакка билинген тугаан. Ай, Мухаммед, бей, Темный олорохи дэх, көрінек дэх, тахайын ұрстатайтын, нахырытта, камахырытта. Камыр да камыр, камахы дэр болады. Бегонағы састақ деттейер детігер сылдер әркейіне дорубиятын көрін істен астан өллән көмматтарға аналлақ бір юққа олықтатулар, мантан салғы олығы көнір солға турара бәйтіттен әрі тұтылықтақ. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениеті, Сунтар. Сетин ялтыз күнігері неке кем иделері дейін тәрәхін үділдіға профессионалы бәлімнәхін кейіне сарсыды он частан кейхалта часқа дейді зум платформаның мастер-кластары, лекциялары онына семинардары үтіға. Бұ осколы өрінәтчілері онын студионнар ханны кеделіні бағылықтарын бағаралларын бұғарыналарғар көмілі оға. Онтон учуталылар онын преподавателілер оғы инники дәтін бағылығар қайдақ көмілі оға сөбін туғынан лекциялары істияқтары. Тұстақ тәрәңе кім бағалақ күттен сөп, манна анан COP14.ru ден сайқа керін эргистарасыланаған. Оно таханан иннеге кәскілгі билеттен 6 классының 1 класс үрінәтчілергер әрдеттен идаға туғайы, тұстақ идене сердеті бұрайығыр бор босқа қайдақ күттіні ұларға тескерованыны профпробылары ағаққа сөбін сейілі көпсеқ біт. Анығалыққа предпринимательскі компетенция олыс надалақ, оның осколы оғыларын бизнес будущейден мастер-класс көйтер. Ол үрдінен бейлері бизнестақ осколы оғыларын интервьютін ұтықпыт. Мені ғасы ғой бұтым осколы оғылары бейлері бизнестақ осколы оғылары балары біттен. Мен сына бар істерге, көрерге олыс интерейіне болу дейханы бұн. Нұроттар керділарынағы Азия оғыларын ойыны сайдыйтын тула спорт министері Олег Матыцын Москваға мұнняқтаты. Кені бәлет әбітінен күріқтәхи Азия континентінің оғылары атын дойды спортсменлерін күтті әлін кәлін түсіген сайдаларығар төхі күз болар. Маны сәргі мұнняққа спорт әйгетігер әдір профессионалыр үхіс нұроттар керділарынағы саммиттарын күтті салғы үлелерге сөбілен түхерселінне. Бұл нинағы екі сөбілен хүлбар аз дойды делегаттарын түмпіте. Бүйінгі соның мөтетінлік салғы бігі канал бұткар офистер ден ситком жанрда сериал екі сериетін көрігітігер. Өмір әбін, қарыстырмас қағытын кәтесілдің, әнігі сәфілге көрсе қадері.